Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йӕ рухс ном никуы уыдзӕн рох. Гаглойты Иналы номыл байгом мемориалон фӕйнӕг. Хъахъхъӕнынады министрады цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта ахуыргӕнӕн центр ӕмӕ ӕфсӕддон полигон. Бафӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ ӕввахс адӕмы. Сыгъдӕг ӕртӕиуон аргъуанмӕ ӕрластой уазнывтӕ. Национ ӕфсады ахсджиагдзинад хынцгӕйӕ, паддзахады ӕрдыгӕй ӕппӕтдӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй фӕбӕрзонддӕр кӕна хъахъхъӕнынады министрады архайды ӕмвӕзад, банысан кодта Гаглойты Алан йӕ раныхасы. Президент бабӕрӕг кодта ахуыргӕнӕн центр ӕмӕ ӕфсӕддон полигон ӕмӕ аргъгӕнӕг уыд хӕстонты ӕфсӕддон цӕттӕдзинадӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг дӕр фехста цалдӕр хуыз ӕхсӕнгарзӕй. Главнокомандующий на учебном центре Министерства обороны проходят занятия согласно плану боевой подготовки, исполняющий обязанности министра обороны гвардии полковник Сабанов. Вольно. Вольно! Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтыл сӕйраг командӕгӕнӕг Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Хъахъхъӕнынады министрады ахуыргӕнӕн центр ӕмӕ ӕфсӕддон полигон. Ам ӕрвылбон дӕр национ ӕфсады хӕстонтӕн уагъд фӕцӕуынц ӕфсӕддон цӕттӕдзинады ахуыртӕ. Гаглойты Аланимӕ ма ахуыргӕнӕн центр бабӕрӕг кодта хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сабанты Инал. Вот одна группа отработала, сейчас пойдет вторая. Завершив занятия здесь, убывает на войсковой. С войскового вторая рота прибывает сюда. Основной упор это на интенсивность и комплексность занятий, чтобы по максимуму охватить личный состав, учебные места, побольше знаний, навыков, практических действий. Ӕфсӕддонтӕ дих ӕрцыдысты къордтыл ӕмӕ ӕхсӕн ахуыр кодтой штатон ӕхсӕнгӕрзтӕй ӕмӕ техникӕ. Ахуырты рӕстӕджы уыдон пайда кодтой куыд чысыл, афтӕ егъаудӕр калибры ӕхсӕнгӕрзтӕй. Гаглойты Алан ныхас кодта хӕстонты алкӕцы къордимӕ дӕр ӕмӕ банысан кодта национ ӕфсады ахсджиагдзинад. Чидӕр хъуыдытӕ монӕми гыццылӕччегӕн ӕнӕ винтовкӕтӕм кӕсӕм, ныхас кодтам, мӕ образец старошудис. Махӕн дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ нӕ хуздора. Мӕн ene йӕхӕдӕг хъуыды кӕнут тохӕм, мӕнӕ фӕстаг шолдӕрмӕй уӕхӕдӕг ӕвнут, уӕхӕдӕг ӕмбарут. Шыхуызӕн ӕрмӕст тоже мӕнӕ уӕ батальоны хъуыддаг дӕр. Чирдӕм фӕивтам. Ен мӕхӕдӕг вӕццӕгӕн дыууӕртӕ бонмӕ зын бамбарӕн вӕййын байдайы, фӕлӕ лӕппутӕ алчидӕр, командиртӕ дӕр мӕ сӕхӕдӕг дӕр бамбарджысты сӕ сӕттӕзинад размӕ куыд цӕуы. Мӕ кӕд абон мидӕгӕй нӕм, уӕддӕр мидӕгӕй сабырзинад ис, уӕд дугмӕ рӕстӕг иугӕр у хӕццӕ. Ӕмӕ кол бакӕд, фӕлӕ куы бахъӕуа, уӕд къуым алчидӕр нӕ сӕттӕ цӕмӕй кӕмӕн сыхӕс вӕрд ӕрцӕуа йӕ разы, уый хъуамӕ ӕххӕст кӕнын зон. Фӕнды ниу, фӕлӕ ма рӕхсын дӕр хъӕуын байдайӕм дзурын дӕр. Молодцы лӕппутӕ, уӕ рӕстӕг уын нал исӕм, уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, дарддӕр дӕр размӕ сыт, мӕ мах дӕр уӕ фарсмӕ стӕм. Сабанты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр хъусдард здӕхт цӕуы, цӕмӕй ӕфсӕддонтӕ ӕхсӕнгарзӕй архайой арӕхстджынӕй, афтӕ ма сӕрмагонд цӕттӕдзинадмӕ, хицӕн вазыгджын хӕстон хӕстӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы дӕлхӕйтты сконды ӕмархайдмӕ. Фӕлтӕрд хӕстонтимӕ иумӕ полигоны хӕстон цӕттӕдзинады сусӕгдзинӕдтыл ахуыр кӕнынц ӕрсидтонтӕ дӕр. Нӕ бӕстӕ гарзджын тыхты нымӕц кӕд цъус у ӕмӕ бирӕ рӕстӕг нӕ службӕ кӕнынц, уӕддӕр ӕрдӕгазмӕ сахуыр вӕййынц стыр калибры ӕхсӕнгарзтӕй ӕдӕрсгӕйӕ ӕхсын. Молодцы лӕппутӕ. Уӕ зӕрдӕмӕ шавизивӕг кӕнут. Охам шидӕртӕ дӕ зӕрдӕмӕ куыннӕ хъуымӕ Уӕлдайдӕр ма хъулон дӕр ӕсхуыс Учебные роты, а те Это еще не которые приняли. Да, эти уже полгода прослужили. Да, а эти еще не А приняли. эти только вот призвались. Часть из призванных уже начинает заниматься на минометах и на гаубицах. Они вот, я вам показывал там, вот эту площадочку. Да. Уже занимаются там. А эти вот уже полгода служили. Эти мином... Давай. Огонь! Ӕфсӕддон полигон бабӕрӕг кӕнгӕйӕ президент йӕхӕдӕг цалдӕр фӕлтӕрӕн сыххӕст кодта егъау калибры ӕхсӕнгарзӕй милмӕ фехсынӕй. Уӕлдӕр командӕгӕнӕг цалдӕр ӕхсты фӕкодта автоматон минометӕй дӕр. Паддзахады сӕргълӕг бафӕлвӕрдта къухы гранатометӕй куыд ӕхсын хъӕуы, уый дӕр. Командиртӕ ӕмӕ ӕфсӕддонтимӕ ныхас кӕнгӕйӕ Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕфсӕддонты ахуыры гъӕдимӕ ӕмӕ сӕ арӕхдзинадимӕ бирӕбӕрцӕй баст у дӕлхӕйтты хӕстон ӕмархайд ӕмӕ сӕ разылӕг хӕстӕ скъуыддзаг кӕныны процесс. Президент ма бацымыдис кодта ӕфсӕддонты царды уавӕртӕм ӕмӕ сӕ хӕлцмӕ. Форсмӕ хистӕртӕ ис, кӕмӕй сахуыр уат, чи уӕ сахуыр кӕна. Мӕ лӕугӕ та иуылдӕр мӕнӕн райгуырӕн бӕстӕйы. Так что фидар лӕут, мӕ махырдыгӕй дӕр сӕтӕ хӕргӕ кӕм кӕныс. Омон бынат сӕргӕ дӕр ом кӕны. Национ ӕфсады дислокацийы бынат бабӕрӕг кӕнынӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ уӕлдӕр командӕгӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахад сӕрмагонд хъусдард здахы хъахъхъӕнынады фарстытӕм ӕмӕ араздзӕн ӕппӕт дӕр хъахъхъӕнынады министрады архайды ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Хъайтартӕ нӕ мӕлынц. Ӕдзард хӕстон Гаглойты Иналы рухс ном цӕргӕ баззайдзӕнис, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Абон уымӕн йӕ номыл байгом мемориалон фӕйнӕг. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвджытӕн хъӕуы иумиаг цырт саразын, цӕмӕй хъайтарты рухс нӕмттӕ ма рух кӕной фӕлтӕртӕ. Мемориалон фӕйнӕг байгом кӕныны церемонимӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы фӕмардуӕвӕг хӕстон Гаглойты Иналы рухс ном сӕнусон кӕныны нысанӕн мемориалон фӕйнӕг цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд Иналцы хӕдзары райгуырды мӕсхъомыл уый сисыл. Ам ӕрӕмбырд сты Иналы хиуӕттӕ ӕмӕ йе ввахс адӕм, йе мгӕрттӕ, йе мслужбӕгӕнджытӕ, сыхӕгтӕ ӕмӕ нӕ ӕхсарджын ӕмзӕххоны амӕлӕтыл чи фӕхъыг кодта, уыдон. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕстон хӕсы хӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы ирӕтты рухс ном ссарыны нысанӕн ахӕм мадзӕлттӕн сӕрмагонд цытджын хуыз фӕдӕттынц традицимӕ гӕсгӕ сӕ кады караул ӕмӕ ӕфсӕддон оркестр хайад куы райсынц, уый. Мыггаджы номӕй ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта Гаглойты Роберт. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕдзард хӕстоны ӕмӕ хӕрзӕвзонг адӕймаджы рухс ном ссарыны нысанӕн рӕстӕг чи ссардта ӕмӕ ардӕм чи рбацыд, уыдонӕн. Абон мах ам ӕрӕмбырд стӕм, цӕмӕй байгом кӕнӕм мемориалон фӕйнӕг нӕ хъайтары ӕмзӕххоны рухс ном арыны нысанӕн, кӕцы фӕмард йӕ хӕстон хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕ ӕмӕ махӕй алкӕй хӕс дӕр у, цӕмӕй йӕ рух макуы кӕнӕм ӕмӕ ма рух кӕнӕм Иналы хуызӕн хӕстонты рухс нӕмттӕ, банысан кодта Гаглойты Роберт. Фӕлӕ Инал афтӕ ничи зӕгъдженис дӕр ӕзӕр хъуыддаг сарӕзта, ам куы куыста, ам куы службӕ кодта, уымӕй дӕр. Афтӕ хъӕуты дӕр, монастыры. Мӕнӕн мӕ мады мад монастыраг уыди. Мӕ усы хъуыддӕгтӕ дзӕбӕх зонын, мацӕй дӕр дзӕбӕх хъуыды кӕнын. Стӕй мын сӕ байзӕддаг дӕр мацӕй Хазбийӕ чидӕриддӕр уыдысты. Мӕ сӕ абоны боны афтӕ ничи зӕгъджен мӕ чидӕр ӕвзӕр фӕд ныууагътой. Хӕдзарвӕндагӕй дзӕбӕх фӕд йеддӕмӕ ничи сӕ ницы ныууагъта. Мӕ стӕй Инал ноджы бахахх кодта, мӕнӕ ацы СВО-йы операцийы рӕстӕджы цы хӕдзарвӕндагӕй рацыд, йӕ уый дӕр бахахх кодта. Йӕ хъайтардзинад дӕр бахахх кодта. Фӕлӕ хӕдзармӕ нал рӕфтыди. Удгасӕй. Йӕ фӕстӕ ныууагъта кӕстӕртӕ, йӕ фӕстӕ ныууагъта, ну, куыд нӕ зӕгъон, йӕ райгуырӕн хъӕу дӕр ныууагъта ӕмӕ йӕ райгуырӕн сахар дӕр ныууагъта. Хъыгагӕн. Гаглойты Роберт ма йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвджытӕн хъӕуы иумиаг цырт саразын. Нӕ лӕппутӕй уыцы хъуыддагы тыххӕй чи рацыди, мӕ йӕ сӕр чи радта, уыдоны нӕмттӕ хъуамӕ зонӕм, ӕвӕццӕгӕн, хицауад дӕр уыцы фарстатыл кусы мӕ чидӕриддӕр раивгъуыдта нӕ лӕппутӕй, уыдоны иумиаг хъуамӕ ӕз сӕ арӕзт цыртдзӕвӕн. Инал йӕ фӕстӕ ныууагъта йӕ кады ном ӕмӕ дыууӕ рӕзинаг хъӕбулы. Ацы аз йӕ фырт каст фӕцис астӕуккаг скъола. Мемориалон фӕйнӕг байгом кӕныны церемонимӕ ӕрбацыдысты уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы минӕвӕрттӕ дӕр, кӕцытимӕ Инал службӕ кодта бирӕ азты. Вся четвертая военная база, солдаты, сержанты, командование помнит и скорбит Инала, поскольку проходилось проходить совместную службу долгое время. Человеком, который являлся с большой буквой, который был примером для всех военнослужащих, ну и, к сожалению, героически погиб в ходе выполнения боевой задачи в зоне специальной военной операции. Сегодняшний день, история и события, я уверен, даст и послужит в последующем для подрастающего поколения и молодежи как примером для подражания. Иналы хиуӕттӕ ӕмӕ йӕ сыхӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый уыд хорз кӕстӕр ӕмӕ ӕфсымӕр, цӕвиттойнаг фыд, хъӕбул ӕмӕ ӕмкъай. Чи йӕ зыдта, уыдонӕй се ппӕт дӕр рахуыдтой ӕгъдауджын ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг, кӕцы зын уавӕры нӕ ныууагътаид ӕрмӕст йе мгары нӕ, фӕлӕ ма ӕххуысы къух фӕдаргъ кодтаид ӕцӕгӕлон адӕймагмӕ дӕр. Ӕз Иналӕн бирӕ фӕкуыдтон, ӕз Иналӕн бирӕ цыдӕртӕ фӕзыдтон. Ашы хъӕбулы схъомыл и мӕнӕ хосы тыргъы. Хам Иналы чи нӕ зоны, йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ, стӕмтеттӕмӕ. Уыдон иу дӕр нӕй. Иналы схъомыл и сӕрдӕг хъӕбулӕй, ныфсхастӕй. Йӕ гыццылӕй дӕр ныфсхаст уыди. Инал йӕ сӕрды йӕ мадызӕнӕгтӕ мӕ йӕ хъӕбултӕ мӕ йӕ мадӕн фенын кодта. Мӕнӕ йӕ куыд ныппарай прожекторы рухс. Сӕрд сын афтӕ фенын кодта йӕ гыццыл сӕрды мидӕг. Он был героем, и героев все должны знать. Проходя мимо, ребята посмотрят на него и скажут, кто же он был, и они будут спрашивать, взрослые будут рассказывать им о его героических подвигах. Вот так это воспитательный процесс тоже. И он будет всегда примером для молодежи. Иналы мад Тедеты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта, йӕ ӕдзард хъӕбулы рухс номӕн кад ӕмӕ аргъ чи кӕны ӕппӕт уыцы адӕмӕн. Стыр бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут абон. Хъыгагы тыххӕй кӕй ӕрбатымбыл стут. Уый тыххӕй уын стыр бузныг зӕгъын, кӕстӕрӕй хистӕры иу. Стыр бузныг уын. Ахӕм хабары тыххӕй макуал ӕрбатымбыл ут. Фӕлӕ зӕххыл цавӕр куыд уа, хин хабӕртты куыд тымбыл кӕнон, не сфӕлдисӕг Хуыцау зӕгъӕд. Стыр бузныг уын алкӕмӕн. Гаглойты Инал 17-аздзыдӕй фӕстӕмӕ уыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытимӕ, хайад иста 2004 ӕмӕ 2008 азы гуырдзиаг тыххӕйисджыты ныхмӕ тохты. 2022 азы февралы мӕйы Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операци куы райдыдта, уӕд ацыд уырдӕм дӕр ӕмӕ фӕмард 2022 азы 8 апрелы Мариуполь ссӕрибар кӕныны рӕстӕджы Азовсталмӕ ныппырсты тохты. Иналыл цыд 35 азы. Йӕ хӕстон хӕсы хӕст кӕныны рӕстӕджы ӕхсар, хъӕбатырдзинад ӕмӕ ныфсхаст архайды тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы президенты барамындмӕ гӕсгӕ хистӕр сержант Гаглойты Инал йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд хъӕбатырдзинады орденӕй, афтӕ ма хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы ӕмӕ За отвагу-йы майдантӕй. Инал йӕ фӕстӕ ныууагъта йӕ идӕдз ӕмӕ дыууӕ хъӕбулы. Йӕ фырт Денисыл сыххӕст 17 азы, йӕ чызг Данайыл та 10 азы. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Нӕ горӕты сыгъдӕг ӕртӕиуон аргъуаны не мбӕстӕгтӕн фадат уыд уӕлдзӕфтӕм бакувынӕн. Чырыстон диныл хӕст адӕмы уырны, уыдонӕн кӕй ис стыр тых ӕмӕ кӕй фервӕзын кӕндзысты адӕймаджы карз низӕй дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы уазнывтӕ нӕ республикӕмӕ фыццаг хатт не рластой ӕмӕ та радон хатт нӕ исӕн къорд дӕр хайад райста бакуывды. Цхинвалы сыгъдӕг ӕртӕиуон аргъуанмӕ ӕрластой уазнывтӕ. Цы диссаджы уазнывтӕн стыр нысаниуӕг дӕттынц дингӕнджытӕ. Уыдоны хсӕн сты Мироточивая икона царя Николая II, икона Владимира Равноапостольного ӕмӕ икона Феодоровской Божьей Матери. Ацы уазнывтӕ ӕрзылдысты бирӕ бӕстӕты, Цхинвалы та фесты иу бон. Цавӕр иконатӕ ӕрластат? Царя Николая, мученика, вот эта икона мироточивая она. Потом вот эта икона Феодоровская, которой они молились все время, это их икона была, это старинная икона. И третья икона у меня Владимира Равноапостольного с частичкой мощей его. Это уникальное все. И дай Бог, чтобы люди приложились, машину хоть кана куда саму солдат. Мӕнӕ ардыги Джерзорма шавдис. Ардыга Джерзорма ума там крестный ход с молитвами, со всеми. Это кусав жагидман бахуш канит. Уазнывты ӕрласӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый йӕ уазнывты куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстонмӕ дӕр ӕрласта цалдӕр хатты ӕмӕ сӕм бакувын йӕ бон уыд, кӕй фӕндыд, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Это мои личные иконы. И я решил так, чтобы, думаю, в Осетии, что не только в Северной Осетии, здесь тоже. Все это моя родина. Я родился в селении 10 Джавского района. И решил вот приехать сюда, чтобы через поднялись туда, все, помолились вокруг, походили крестные ходы. Самое Ирона Дамана хоть куда в самого Саврата. Бира туханта, саву манала путер, балашен, сурдыгай хаштайма. Сава хама мудрат, адмасит крестные ходы фашта. На нижнамашта фитближе кудр бахацой хазарма в самого Саврата. Уазнывты хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуыцаумӕ кувӕг адӕмы уырны, уыдонмӕ бакувгӕйӕ кӕй ис гӕнӕн ӕмӕ адӕймаг уӕззау низтӕй фервӕза. Уазнывтӕ сыгъдӕг ӕртӕиуон аргъуаны куы фесты, уый фӕстӕ дингӕнджытӕ дзуарӕфтыд цыд акодтой Джеры дзуармӕ. Джиоты Оксана, Коцты Аида, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Вирус нӕ апарахат уыдзӕн, ӕрмӕстдӕр ӕххӕст куы цӕуой карз карантинон мадзӕлттӕ. Дзауы районы Синагуры хъӕуы хуыты африкӕйаг емынӕ кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ ветеринартӕ фӕдзӕхсынц цӕрджыты, цӕмӕй сӕ хуыты дарой мидӕг ӕмӕ сӕ ӕддӕмӕ ма уадзой. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы вирус у хӕцгӕ, фӕлӕ адӕмӕн тӕссаг нӕу. Уавӕримӕ бынаты базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Хуыты африкӕйаг емынӕ фӕзынд Дзауы районы Синагуры хъӕуы ӕмӕ ацы территорийыл баконд ӕрцыд карантин, фехъусын кодтой республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады. Хуытӕ кӕй фӕрынчын сты, уый бабӕлвырд кодтой Кропоткины район ветеринарон лабораторийы дӕр, цыран ӕрвыст ӕрцыд Синагуры хъӕуы цӕрджыты хуыты туг. Минсельхоз, Югсельхознадзормӕ, Жау районы ветеринарон службӕтӕ куыд нӕ бон, афтӕ фӕкастыстӕм уыцы хъӕуы адӕммӕ. Тугтӕ систам хуытӕй, кӕд маджы баззадис, маджы чи амардис, уыдонӕй та систам биологический материал, мӕ сӕ ӕрвыстам Кропоткины лабораториямӕ. Маджы ссӕдз хуы где-то приблизительно. Мӕ уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн хисӕрттӕн загътам, цӕмӕй кӕмӕн йӕ бон у, уый сӕ аргӕвда ӕмӕ сӕ баныгӕной. Ныггӕнгӕ та сӕ кӕнӕм, басудзӕм сӕ, стӕй ӕвзалы баззайы, уыцы ӕвзалы та баныгӕнӕм, зӕххӕскъахӕм йӕ баныгӕнӕм. Ныры хъӕуы цӕрджытӕн амард 30 хуыйы. Вирусы апарахатӕн ӕруромӕн ис ӕрмӕстдӕр карз карантинон мадзӕлттӕ сӕххӕст кӕнгӕ. Ветеринартӕ цӕрджыты фӕдзӕхсынц, цӕмӕй сӕ хуыты дарой мидӕг ӕмӕ сӕ ӕддӕмӕ ма уадзой. Районы ветеринарон службӕтӕ ӕмӕ Югсельхознадзоры министерство, сельского хозяйства адӕмимӕ ныхас кодтам, хъӕуы адӕмимӕ, цыппар хъӕуы адӕмимӕ, близлежащийтӕ. Уыдонимӕ ныхас кодтам, ӕмӕ сын загътам, цӕмӕй сӕ фосыдтӕ ма уадзой, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй нӕм рагӕй фӕстӕмӕ ис ахӕм закъон, цӕмӕй сӕ хуытӕ ма уадзой. Фӕлӕ адӕм ӕддӕр нӕ хъусынц, куыддӕр афтӕ нӕм вӕййы список, афтӕ сӕ бакӕнынц, стӕй та куы рсабыр вӕййы, та сӕ рауадзынц. Хуыты африкӕйаг емынӕ нӕ республикӕйы кӕй фӕзынд, уымӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады министрад бар нал дӕтты, цӕмӕй арӕнгӕрон хъӕу Синагурӕй ласт цӕуой хуытӕ ӕмӕ хуыйы фыд, афтӕ ма ӕндӕр хъӕууонхӕдзарадон продукци. Ачаг нын ис нӕстӕккӕ Синагурмӕ, уыцы ачагӕй нӕдӕр ис ласӕн фос, нӕдӕр дыргътӕ, нӕдӕр ӕхсыр ницы. Вообще даже ничи ласӕн. Уыдти ӕмӕ куыд ӕй зонут, афтӕ ис пограничный зона. Цӕмӕй алы машинӕ дӕр проверка кӕной ӕмӕ ӕхсырдӕм ма сырӕзой, цӕмӕй нӕ республикӕйы ма пырх кӕна дарддӕр. Хуытӕ мӕлыны цаутӕ цӕрджытӕ куы базоной, уӕд ӕвӕстиатӕй хъуамӕ фехъусын кӕной территориалон ветеринарон службӕтӕ ӕмӕ уыдон райсдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Минсельхозмӕ, Югосельхознадзор адӕмы фӕзӕхсы ӕрмӕст Дзауы районы нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн республикӕйы, цӕмӕй куыддӕр базоной сӕ фос рынчын сты или амардысты, сразу дӕр баззурой телефонӕй Минсельхозмӕ, сӕ районный дохтыртӕм ӕмӕ Югсельхознадзормӕ, цӕмӕй сразу ӕмӕ нӕ бон куыд у, афтӕ сӕм фӕкӕса. Низты профилактикӕйы нысанӕн ветеринарон службӕйы специалисттӕ ӕрвылаз дӕр вакцинаци ауадзынц фосӕн. Йӕ нысан у уымӕн активон иммунитет саразын, цӕмӕй сыл низтӕ ма хӕцой. Прививкӕтӕ саразынц хуыты африкӕйаг емынӕйы ныхмӕ дӕр. Ацы емынӕ у хӕцгӕ вирусон низ ӕмӕ адӕймагӕн тас нӕу. Фосыл инфекци бахӕцгӕ уыдон стӕвд вӕййынц ӕмӕ суткӕйы мидӕг амӕлынц. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 19 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 10 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26. Ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ацы боныгъӕд къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 10 градусы. Ацы уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.